Кибару хьиз зи бахчадиз атана, муьгьуьббатдин рикӀе жигъир атана. Кибару хьиз зи бахчадиз атана, муьгьуьббатдин рикӀе жигъир атана. Зи фикирар физва сел хьиз датӀана. Зи фикирар физва сел хьиз датӀана. Марал Назин ахвар вучиз чуьнуьхна, Марал Назин ахвар вучиз чуьнуьхна, Марал Назин нурар вучиз чуьнуьхна, Марал Назин нурар вучиз чуьнуьхна. Шумал буйдин шикил туна вилера, цуьквер гана заз эфирна гъилера. Шумал буйдин шикил туна вилера, цуьквер гана заз эфирна вилера. Рекьизва зун вун такурла чуьллера. Рекьизва зун вун такурла чуьллера. Марал Назин ахвар вучиз чуьнуьхнай, Марал Назин ахвар вучиз чуьнуьхнай, Марал Назин нурар вучиз чуьнуьхнай, Марал Назин нурар вучиз чуьнуьхнай. Чубарук хьиз зи бахчадиз атана, муьгьуьббатдин рикӀе жигъир атана. Чубарук хьиз зи бахчадиз атана, муьгьуьббатдин рикӀе жигъир атана. Зи фикирар физва сел хьиз датӀана. Зи фикирар физва сел хьиз датӀана. Марал Назин ахвар вучиз чуьнуьхна, Марал Назин ахвар вучиз чуьнуьхна, Марал Назин нурар вучиз чуьнуьхна, Марал Назин нурар вучиз чуьнуьхнай, Марал Назин нурар вучиз чуьнуьхна, Марал Назин нурар вучиз. чуьнуьхна, чан, ай дад бивида. Юлдашар, чи лезги халкьдин рикӀ алай манидар, заслуженный работник культуры Республики Дагестан Даниял Казиев рагьметдиз фена са йис хьана. Къе инал чун кӀватӀ хьана адан мукьва-кьилияр, ярар-дустар, гьам рикӀел хкиз. Алай вахтунда чун адан сурал физ рекье. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. Играми дустар, ингье лагьайвал, са йис чи арадай чи дуст, чи стха акъатна, Даниял стха. Буквально са кьве варз вилик кумаз чун са столдихъ туьш хьана, шадзавай инсан тир гьамиша хьиз. Уьмуьрдал гзаф рикӀ алай кас тир. Къе чун инал сурал атайла, къванцин изваяниедиз элкъвена Даниял стха. Амач ам чи арада. Гьайиф хьи, чан аламайла чи обществоди, чи инсанри инсандиз лайих къимет гузвач. Инал чун сурариз гьахьдайла, Максуд Мавлудовича лагьана, чи стха, уьмуьрдал рикӀ алай дуст, дустарал дуствилиз къимет гудай хъсан дуст, машгьур манидар, лайихлу культурадин карчи. Ва заз ам гзаф ишара чида, гзаф ишара чида заз. Залай гзаф чида стхайрини, Мамедали стха в частности. Лап хъсан кас тир, уьмуьрдал рикӀ алай кас тир. ГьакӀ хьайила вучда, Аллагьди гузвайди, Аллагьди эхверзавайди. Адан кьисмет гьакӀ хьана. ГьикӀ ятӀани Даниял стхадин экуь къамат чи рикӀе гьамиша амукьда. Гьада авунвай къени кӀвалахар, гьадан къени къилихар чна давамар хъийида. Гьадан хъсан, мягькем, викӀегь рухваярни гьадаз авазва хизан. Гьабурини гьадан кьилиз акъудиз тахьай мурадар кьилиз акъуддай за умуд кутазва. ГьакӀ хьайила регьмет хьуй вичизни, амай вири кьенвайбурузни, чаз шад мярекатар элкъведай йикъар гурай, аялар. ГьакӀ хьайила са дуьани хъийин зани. И заз лугьуз кӀанзава, ихьтин близкий кругда аваз зун инал акъатнаватӀа, за зи долг как дустуни, заз Аллагьди гана, мад за гьам кьилиз акъудзава. Зун гьа кӀвалахдални зун рази я. Фатигьа. Аллагьди регьмет хьуй. Геж хьанай зун мазни, зун геж акуна. КӀвахьайла пеш зулун къизил тарарин. Геж хьанай зун мазни, зун геж акуна. КӀвахьайла пеш зулун къизил тарарин. Къведан рикӀни ашкъи целди къачуна, туна гъиле муьгьуьббатдин гарарин. Къведан рикӀни ашкъи целди къачуна, туна гъиле муьгьуьббатдин гарарин. Гьайиф, гьайиф, гьикьван йисар алатна, ви булахдин яд хвал кьве зун акъатна. Гьайиф, гьайиф, гьикьван йисар алатна, ви булахдин яд хвал кьве зун акъатна. ЧӀулав чӀарчӀиран къачурла гимишдин, Муьгьуьббат зун гьейрана ви еришди. ЧӀулав чӀарчӀиран къачурла гимишдин, муьгьуьббат зун гьейрана ви еришди. Кьуна чна таран вириз къужахда, нагъв кьакьзавай къайи кьецӀил хилер хьай. Кьуна чна таран вириз къужахда, нагъв кьакьзавай къайи кьецӀил хилер хьай. Акака шейэр ярин акъатна, карагна багъри кьамвай вилер хьай. Акатна шейэр хиялрин акъатна, карагна багъри гъам авай вилер хьай. Гьайиф, гьайиф, икьван йисар алатна, ви булахдин яд хъваз къе зун акъатна. Гьайиф, гьайиф, икьван йисар алатна, ви булахдин яд хъваз къе зун акъатна. ЧӀулав чӀарчӀиран къачурла гимишдин, муьгьуьббат зун гьейрана ви еришди. ЧӀулав чӀарчӀиран къачурла гимишдин, муьгьуьббат зун гьейрана ви еришди. ЧӀулав чӀарчӀиран къачурла гимишдин, муьгьуьббат зун гьейрана ви еришди. ЧӀулав чӀарчӀи. Гьуьрметлу юлдашар, чун ЛукӀар хуьре ава исятда. ЛукӀар хуьре къе чаз рикӀел хкиз кӀанзава чи яр-дуст, манидар, композитор, лезги халкьдин рикӀ алай Даниял Казиев. Гьам рикӀел хкун патал чун акъатнава и Неби стхадин кӀвализ. Неби Казиев, Даниял стхадин гъвечӀи стха я, точно? И патахъ акъвазнавайди Абубакар стха, им гьа чӀехи стха я. Кьвед лагьай стха я. А чӀехи Даниял я, кьвед лагьай стха. Куьне, заз ван атайвал, Архангельск кӀвалахзава, точно? Куьне ина кӀвалахзава, стха? За Ленинград, Санкт-Петербург. Санкт-Петербург кӀвалах, а? Ахпа ибуру чпи хушуналди чаз уьмуьрни ярар-дустариз, мукьва-кьилийриз ина мярекат ийизва, а мярекат ийизвайбур и стхаяр я. Инал булах ала, и булахдай са тӀимил кьван яд хъвейтӀа хъсан жеда. Яд варцел ала, инал федеральная трасса ала, физ-хквезвайди ина къе яд къачуз, яд хъвезвайди я, зани са пробарида. Нуш хьуй. Хъсанди я. Куьне къведа? Шегьре рекьин са къерехди гуьзел макан лугарин хуьр. Шегьре рекьин са къерехди гуьзел макан лугарин хуьр. Михьи гьава чандиз дава, луп шад хуррам я лугарин хуьр. Михьи гьава чандиз дава, луп шад хуррам я лугарин хуьр. Чан зи хайи диде ватан, хьанва вун са чӀехи хизан. Чан зи хайи диде ватан, хьанва вун са чӀехи хизан. Вун зи рикӀиз язва масан, лугарин хуьр, лугарин хуьр. Вун зи рикӀиз язва масан, лугарин хуьр, лугарин хуьр. Мехъер хьайила шад жез гуьгьуьл, кьуьзуьбурни жеда жегьил. Мехъер хьайила шад жез гуьгьуьл, кьуьзуьбурни жеда жегьил. Садрани куьн такуй сефил, дердиниз дарман лугарин хуьр. Садрани куьн такуй сефил, дердиниз дарман лугарин хуьр. Чан зи хайи дидед ватан, хьанва вун са чӀехи хизан. Чан зи хайи дидед ватан, хьанва вун са чӀехи хизан. Вун зи рикӀиз язва масан, лугарин хуьр, лугарин хуьр. Вун зи рикӀиз язва масан, лугарин хуьр, лугарин хуьр. Са пад багълар, са пад ятар, кӀвалах ийин патав гваз я. Са пад багълар, са пад ятар, кӀвалах ийин патав гваз я. За хурудал хкаж затар, женнетдиз ухшар лугарин хуьр. За хурудал хкаж затар, женнетдиз ухшар лугарин хуьр. Чан зи хайи диде ватан, хьанва вун са чӀехи хизан. Чан зи хайи диде ватан, хьанва вун са чӀехи хизан. Вун зи рикӀиз язва масан, лугарин хуьр, лугарин хуьр. Вун зи рикӀиз язва масан, лугарин хуьр, лугарин хуьр. Вун зи рикӀиз язва масан, лугарин хуьр, лугарин хуьр. Вун зи рикӀиз язва масан, лугарин хуьр, лугарин хуьр. Лугарин хуьр, лугарин хуьр. Лугарин хуьр, лугарин хуьр. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьуда. Къе чаз рахаз кӀанзава чи лезги халкьдин рикӀ алай манидар, композитор Даниял Казиев Бадрудиновичакай. И межлис тухузва адан стха Небиуллагьдин кӀвале. И элкъвей стол тухун патал кӀватӀ хьанвай юлдашар, квез гьабурукай, исятда гьабурукай куь танишарда. Казиев Небиулла Бедрединович, куьн ада гъвечӀи стха я, точно? Зун гъвечӀи стха я. Куьн и кӀвалин иеси? Зун и кӀвалин иеси я, зун гъвечӀи стха я. Сагърай куьн. Сагърай. Ада патав ацукьнава Агъабалаев Мегьамедали Агъабалаевич, кларнетист я, заслуженный деятель искусств Республики Дагестан. Патав акъвазнавайди Сабзихан муаллим я, Сабзиханов Сабзихан Жамалудинович, вуч вичин бине, и къуншийрикай я, Даркушрикай я, школадин директорвиле кӀватӀна са кьадар йисара, заслуженный учитель Республики Дагестан. Салам алейкум. Патав акъвазнавай квез чиз гьуьрметлу ашукь Айдун я, заслуженный работник культуры Республики Дагестан. И патав акъвазнавайди адан юкьван стха я, Абубакар, точно? Абубакар. Им адан халадади жеда, Расулов Идрис Мирзамагомедович. Муаллим. Муаллимвиле кӀвалахнавайди и хуьруьн школадин. Гьуьрметлу юлдашар, им зи уьмуьрдин юлдаш Гуьлягъа я, патав акъвазнавайди адан ацукьнавайди. И Данилахъ стхадихъ галаз, адан дуст я, кӀеви дуст я, санал кӀвалахнавайди я, вуч музыкант я, бине адан КӀирийрин хуьре авай, яшамиш жезвайди я, КӀирийрин хуьруьн интернат авайди, юкьван школа ава, гьадан директор я, заслуженный учитель Республики Дагестан. Гьадан патав акъвазнавайди, ацукьнавайди гада я Зелимхан. Зелимхан квез чизва вуч тӀвар ятӀа, чечен халкьдин рикӀ алай тӀвар я ма, абрекдин тӀвар я, известный. Им Арсен стха я, атанва, и хуьруьн администрациядин кьил я. Гьуьрметлу юлдашар, чна эвелни-эвел гаф гуда и Надир Сабировичаз, ам гьадан дуст я, гьадан уьмуьрдикай кьве ихтилат ийида. Чухсагъул, Масуд Мавлудович. Инал чна лагьанайди хьи, уже са йис я чи арада чи дуст, машгьур манидар, композитор Даниял стха амачиз. Чун ада сурални фена къе. Заз душ лугьуз кӀанзава, юлдашар. За гьаналди хьи лагьана, и чи общество настолько дегиш хьанва и эхиримжи вахтара. Инсандиз лазим къимет вичин вахтунда гуз чаз гьелелиг чир хьанач. Са чуть-чуть зун экъечӀда за рамки. Мамедали стха зи гъавурда исятда акьада, недавно зи гъиле гьакӀ случайно са ролик гьатна. Ну, чна исятда обсуждать уьмуьр я Даниял стхадин, как музыкант, как композитор яз. Мамедали стха зи гъавурда акьада, Аким Абдуллаев, Гусейнов Гьусейн Магомедов, Архан, Эльман, лап зурба и чи Радим Шекеров гьабурни аваз. Жигеров. Жигеров. И гьакӀни за гала лугьуз жеда, и рагьметлу Халнар Жаферован вечер памяти. Инал алайбуру исятда тӀварар кьурла, Масуд Мавлудовича, вири заслуженные учителя, деятели культуры, уьмуьрдин еке яш, опыт авай ксар я. Ну, ихьтин ксар арадай акъатайла, уьмуьр, халкьдиз ихьтин, халкь тӀвар хкажнавай, вичи са определённый дережадик агакьнавай ксар акъатайла, гьич вообще и культурадин работникри гьич вообще ноль внимание гузма абуруз, Мавлудович. Месела, гьа и кӀвалах, ам яз са ихьтин экскурс тухун, Исамудин Ахмедов рагьметдиз фена. Гьич дух-сух, народный артист Дагестана. Я? Отдела культуры, ну, еке тӀварар авайбурни ава, и рикӀелай алатзава. ГьакӀ хьайила заз квез кьетӀен чухсагъул лугьуз кӀанзава, Масуд Мавлудович. Куьне квез чисто как патриот яз, гьа хурудал алай значокдиз куьн лап лайихлу я, Гьажи Давудан. Халкьдин арадай акъатнавай кьегьалрин тӀвар куьне хуьз алатзава, гьам жегьилриз куьне агакьарзава. Гьар садаз чир жедайвал чи национальный достояние чаз гьихьтин инсанар аватӀа. Ва за гала лугьуз смело, и гьахьтин стхайрикай сад я чи Даниял стха. Гьайиф хьи, ам амач арада. Но инал алазва, за инал лагьайвал, стхайрин ала, инал алазва Мамедали стха, гьадакай за уьмуьр лугьуз, Гьам намного ваз залай хъсан чизвайди гьам. ГьакӀ хьайила, мумкин за данные гъида заз чида ошибка кун. Даниял стха хьанва 1956 лагьай йисуз, февраль вацра, кӀуьд аял авай хизанда. КӀуьд аял авай абурун хизанда. Кьуд стхани вад вах. Гьам виридалай чӀехиди. Хизандин къенени чӀехиди хьун, гьам почти диде-бубадиз барабар я, гьадал пар, чӀехидал, аялдал гьамиша ацалтзавайди. И гьелбетда, Даниял стха тоже исключение туш, гьадални гьа зегьметар акьалтнавайди я, ацалтнавайди я, гьада вичин чӀехи стхавал авунвайди я, чӀехи хвавални гьада авунвайди я. КӀелнавайди школада лагьай ЛукӀари хуьре, школа акьалдралай кьулухъди ам фенва аскервилин жергейриз, яракьлу къуватрин, акъатна Германиядиз служить ийиз. Германиядиз вичин долг, везифа кьилиз акъудайдалай кьулухъди хтана, ам экечӀнава Ленинградский кораблестроительный институтдиз. Или гьана вилик колледжда куьчнава. Механический техникум. Механический техникум. Махачкъала. Ахпа Ленинградский кораблестроительный институтдиз. Килиг, ада гьихьтин камар къачунватӀа. Гьа институтни акьалдарна, Даниял стхадикай хьанва инженер. Инженервилерни кӀвалах. Я третий заводда кӀвалахайди. Дербентский. Дербентский, я, инженер хьанва. Махачкъалада стекловолокнода кӀвалахайди я. Ахпа гила заз вуч лугьуз кӀанзава, ну, чна гьам рикӀел хкизва как композитор яз, как машгьур манидар яз. Оказывается, адаз гьахьтин абурни авай тир хилер. Гьам кӀвалахнава инженервилин, Магомеда стха, я? Ахпа и квез чизва, и Горбачёван цӀай гьукумат гьатайдалай кьулухъди гзаф дегишвилер фена чи обществода. Гьелбетда, инженердин зарплатадал, бюджетник яз, Даниял стхадикай вичин кьил, видимо, хуьз жезвачир. Вичиз тӀебиатдин патай пай ганвай тир кина, именно гьа и медениятдин пай ганваз, гьам элкъвена культурадихъ. Гьа и арада Магомедали стхани алазва сифте ансамблар акъатиз хьана чи лезги майдандал. В том числе Аякан, Ким. Тирни? Ким, Аякан. И Даниял стхадини арадал гъана Шад рикӀер. Шад рикӀер. Шад рикӀер. Ахпа за квез лугьун хьи, Даниял стхади вичин вкус авай тир, вичин штрих авай тир во всём. Са куьлуь вахтунда гьа Шад рикӀер ансамблди уже вичин гьа музыкальный майдандал мягькем кам кьуна. Магомедали стха. Ина за лагьайвал, гьам акъваздай тушир, гьам гьамиша поискра авай тир. Гьадаз всё время что-то искал, к чему-то стремился, гьахьтин къилих авай тир, рагьмет хьуй адаз, Аллагь патай. Ва гьам хъсан тешкилатчини тир. Гьадан алакьдай кӀвалахар. Может, тут маса кас галаз жеда, может, маса касди гьа кӀвалах гъиле кьадачир, адаз настолько зегьин авай, гьам акъваздачир. Яш авайтӀани, вуч агъур тир, акъвазунавай тушир. Ада арадал гъана цӀийи ансамбль, Арам. Магомедали стха, я? Ахпа за квез лугьун, то есть чна ам гьакӀ Неби стхадин гьуьрметдай, я туш и стхадин гьуьрметдай, я туш Халамир гьуьрметдай, я туш, кас действительно после себя лап дуьз гел тунва чи вообще культурада. Музыкальный майдан кьуртӀа, гьадан мани Диде. Авани чаз исятда къенин юкъуз гьахьтин кьвед лагьай мани, гьахьтин вичи туькӀуьрна, вичи, ама, вичи, Аранжировка. Теснифна. Вичи теснифна, вичи лугьун авуна мани. Зейнаб, Арам, Наида. Наида. И рагьмет хьайи Сулейман Стальскийдин чӀалаз кхьенвай Мария. Мария. Лап Сафари. Сафари. Гьихьтин след, оказывается, тунвайди культурада. Ибур, Масуд Мавлудович, са как-то чун куь кӀвале са тема обсуждатьдайла, гьахьтин сомненияр хьана. Ибур Даниял стхадин вичин арадал гъанвай, вичи туькӀуьрна, музыкани эцигна, вичи исполнять авунвай абур я. Къенин юкъуз гьахьтин манидар, гьахьтин гел тунвай кас, ну, Тарлан Мамедов вообще признанный авторитет, адан отрицать авач. Сурия Гаджиева ава, ну и Даниял стха. Даниял стхадиз вичин кьетӀен чка ава музыкальный мирда. и кьвед лагьай агъзур йисар башламишайдалай кьулухъди и музыкальный майданда лап ихьтин еке муаллим зун мумкин я исправить хъувуна, тряска хьана, лап. Землетрясение. Фонограммаяр къачуз ишлемишиз хьана, алдатмишиз жемят. Маса миллетрин абур чуьнуьх хуьз, гьабур чпинбур яз ихьтин халкьдиз агакьариз хьана. Ахпа за квез икӀ лугьун, гзаф ихьтин четин период хьана, вучиз лагьайтӀа религиозный факторни атана. Гьарам, гьарам, им туш, им нельзя, им Персиядай атанвайди, им Азербайжандай атанвайди, им ямир герек авач. Ну, за чидайди, ибур вообще хас кӀвалахар хьун лазим туш культурада. Вучиз лагьайтӀа музыка, Мамедали стха, без границ, без национальности, я? Без национальности. Эгер гьабуруз яб ганайтӀа, чун хъфена кӀанзава 17 векдиз, са къумуцни кьуна, ну, са гьабдявал. ГьакӀ хьайила вири миллетар вилик фейила, гьелбетда, лезгийрини са шей перенимать авуна кӀанда. Но вичин самобытность, вичин миллетдиз хас хатӀ туна кӀанда. Даниял стхадихъ галаз, Даниял стха лап сифте йикъарилай гьа и адахъ галаз женг чӀугур кас. Адаз гзаф агъур жеда, ихьтин шад мярекатрал ацалтна, чаз музыкантри сразу чирзава фонограмма турвайди. Исятда заз гила кутугнавач тӀвар кьун. Гьахьтин лап машгьур музыкантар яз ам ийизва чеб ман. Ну, кутазва са маса шей, чаз чизва вуж кутазватӀа. Ну, гьайиф хьи, чи халкь гьа уровеньдиз акъатнавач. Къимет гузвач къени, вуж вуч кас ятӀа. Даниял стхадиз лап агъур жеда гьа вопрос. Гьа, ам себеб яз гьадан абурухъ галаз музыкантрихъ хьтин рахунар жеда. Аз гьамиша вичин позиция авай кас тир ам. Ахпа заз лугьуз кӀанзава, Даниял стха ихьтин политически подкованный инсан тир. Гьада къимет гуда и республикада физвай ихьтин национальный вопросриз. Гьада фикир гуда вучиз чи халкь и положениеда аватӀа. Гьада вичин мнениени ава ман в этом плане. Гьадаз, гьелбетда, гьахъвал гвай инсандиз гьиник хьайитӀани гьадаз четин. Гьа Даниял стхадиз четин тир. Тир, тир. Где-то что-то гьам с руководством акъатда, вучиз лагьайтӀа вичин мнение ава. Ада лугьуда. Ахпа гьада гьамиша чӀехи мурадрикай сад тир, гьадаз авай тир фикир музыкальный центр создавать. Са вахтунда Дербентда тешкилатна оркестр народных, чи милли алатрин оркестр. Гьам ани хьана руководитель. Хъсан музыкантар кӀватӀна, Мамедали стха. Хъсан музыкантар кӀватӀна. Заз квез авайвал лугьун, акьван хъсан эцигна чи халкьдин манияр. Просто гьакьван приятно жеда гьадаз яб гудал гьа. Къени мад, любой желающий может послушать. Концертар гуз физва и чи Южный Дагъустанда, Кьиблепатан, муаллим зун исправить ийизвайди. Сулейман-Стальский райондиз, Докузпаринский райондиз, Ахтынский райондиз, чи Уральский райондиз. Са сеферда абур Докузпаринский райондиз гьикӀ ятӀа хьанвайла, туьш хьана, ана туристар ана арада. Ахпа ибуру чпин алатар гурун гва, Масуд Мавлудович. Гьа ихьтин момент хьана, ибуру акъудна музыкани, яни чпин алатар акъудна музыкани яна. АтӀа урусар гьакӀ гьейран хьана. Урусри лугьудалда, у вас не только ихьтин гуьрчег дагълар, не только квез ихьтин гуьрчег инсанар, не только ихьтин дамах гвай гордый инсанар, куь культурани квез хас я, квез гьахьтин культура ава лугьудалда урусри. То есть гьабурузни гьахьтин хъсан таъсир авуна. Гьелбет, зани лагьай хьиз, лагьайвал, гьа оркестрда кӀвалахдайла гьанал гьахьтин определённый моментар хьана, Даниял стхадиз гьахьтин кьецӀ гудай. Ахпа мана фена лезги драмтеатрдиз. Гьана са шумуд йисуз ада кӀвалахна. Лезги драмтеатрдилай гуьгъуьниз ам хтана хуьруьз. Хуьруьн клубдиз ада гузвай регьбервал. ГьакӀ хьайила вуч лугьуда, за ихьтин лагьай тир. Аллагьди гузвайди, Аллагьди вахчузвайди. Даниял стха чи арада амач. Амач. Гьадан куь къамат гьамиша чи рикӀера амукьда. Гьада тунвай гел чна гьамиша инлай кьулухъди жемятри, жегьилри, инсанри агакьарда. Гьам гьадан образ, гьада вичи тунвай гел гзафбуруз, хъсан музыкантриз гьам жеда как чешне яз. Не случайно за лугьузвайди за, исятда акъатзава гьа чи милли культурадихъ ялзава, месела, ялзава чи Айдун стха. Именно гьа чи милли культурадин ам хуьзвай кас, тереф хуьзвай кас я. Наира Рахманова, гьа гила фена, гьихьтин прекрасная певица. ГьакӀ хьайила, гьабур язва, гьабур арадал туни, ам язва, Даниял стха хьтинбур хьайила. Гьадан след, значит, гьадан тӀвар чи рикӀел алай кьван, гьадан, амма уьмуьрда амукьда. ГьакӀ хьайила вичиз регьмет хьуй, амма хизанар сагъ хьуй, кьве хъсан эркек велед ава адаз. За дихьнин лагьай хьиз адан пуд, кьве руш, кьве гада, са руш ава, пуд аял ава. ГьакӀ хьайила адаз акьван яш хьанвачир, 68 йис тир, акьван гзаф тушир адан рикӀе амай мурадар. Къуй вичин веледривай гьабур вилик тухуз хьурай мурадар. Сагъ хьуй, амма къе адан тӀвар хвена, чун акъвазна адан стхаяр. Гьич садрани гьахьтин достойный ксар рикӀелай алудун лазим туш. За мад квез чухсагъул лугьузва, Максуд Мавлудович. Бес гьар са кас, кар алакьнавай кас вучиз чна чирдач халкьдиз? Куьне именно гьа везифа куьне куь хиве кьунва, куьне гьа кӀвалах ийизва, гьакӀ хьайила квезни чухсагъул. Гьахьтин ксар рикӀел хкизва, гьа и адетар чи абур хуьзва. Квез чухсагъул, чи жеда ихьтин встречаяр, шад суфрайрик хьурай. Мамедали стха, квезни ам хъсан чизвайди я, куь цӀинал кӀвалахнавай чи аян. Гзаф. Гзаф вахтара кӀвалахнавай. Чна санал кӀвалахнавайди я, ам кӀвалах уже са яш гила хьи, чун санал еке хьайиди. Школайра, мягьлейра, куьчейра къугъваз, гьара. Ахпа сифте чаз и клубар гьабур эцигай. Куьне и хуьряй, и хуьряй, зани и хуьре ханвайди. Гьа, Даниял Казим, гьамар са хуьр. Ам зи стхадихъ галаз кӀелайди. Ам кьве йисан залай куьлуь тир. Тушдани и захъ галаз анда гьамиша и мукьвал, андан и музыкадин, всё-таки гьикӀ лагьайтӀани, ам захъ тяготение. Иви чӀугвазва. Ну, за каса шей аквазва мандаз. Маса кас авачир, вичин имид гадаярни ва гьабурни имидан чӀагъан тир хъсан язва. Гьа гадаяр абур тушир. Гьа гадаяр. Куьне школада амаз кларнет язва, я? Ва, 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 ва. Школада амаз язва далдам, ахпа за чӀагъан яз чирна заз. ЧӀагъан чирна, чӀагъан язвайди за мехъерик чӀагъан чирна, ахпа кларнет чирна за. Ам пад ахпа, агъа пад авайбурундан вичин патара авай Казиевар чиб вообще, гьа кӀвалах, чиб вообще род, гзаф одарённый инсанар я музыкадиз, особенно я как музыку понимаю. За акурди ман гьадан вичин имид гадаярни авайди, зи халад гадаяр жез гьабур. Дербентда авайди. Гьабур, абуруз, заз аквада, амма еке проблема жедачир. Музыка санал чирун са, амма ахтар магнитофонар авачир. Музыка кьведра-пудра яна чирзавай тир. Гьакьван развит тир, амма чи абур, слуховой абур гьакӀ кьазвай тир музыка. ГьакӀ хьайила гьа имид гадаярни, гьабурни ахьтин одарённый тир. А и хуьре авайбур, ну, агъа патав авайбур основной тир механизаторар, трактористар, гьа вахт востребован был, машин хьана, ам хьана, гьа пата. А Даниялаз аквада экв им патай тур, клубдиз атана, гьам сифте рикӀел аламаз, ахпа жагъандал яз, теки сеслемени. Вуна заз только хабар це. Сес це, гьа мани санал башламишайди заз. Азербайжан мани тир. Азербайжан лезги вич лагьайди авачир чаз. Гьа, радиодай ван къведай тир. ТахьайтӀа чаз и авачир. Чаз ван къведай тир гьамиша Азербайжандин музыка тир. Дербентский районда гъейри, гьа, вири районда гьакӀ тир. Гьа, чи вири Сулейман-Стальский, магар вири Азербайжан музыка авай. Ахпа хьанвайди я, ахпа хьанвайди чна яваш-яваш ина ансамблар кӀватӀ хьайила хьи, яваш-яваш чна амурди я, Азербайжан музыка амиз, уже чи композиторар хьана. Ансамбль «Аякам» хьана чаз ахпа уже. Хьайила хьи, Къегьриман хьана чаз ана, гьанда муна лезги манияр тешкилна, ма инал тӀварар кьурваз хьанадира, чи Даниял стхади кхьенвай кьван музыкаяр ава. Сад ава гьакӀан музыкаяр, гьакӀан кьван, сад ава вири рикӀик кьадай музыкаяр. Композиторар чаз авай тир, гьана кӀвалах Гаджибекова. Авай тир. Узаир Гаджибеков, Ниязи Гаджибеков, абур я, авай тир, авай тир. Абур известный композитор, народный артист Советского Союза. Союза, да. Ахпа алаз чаз Эльза Ибрагимова хьана, ахпа чаз и чи Дагъустанда акъатна, и Сейфуллагь Керимов акъатна, и Мегьамед Гусейнов. Мегьамед Гусейнов акъатна. Падишагь Киберов, Асеф Меман. Гзаф авай композиторар чаз. Ахпа ихьтин и мехъерик яда группайриз абуру кьил сифте лугьузвачтӀа, тӀимил хкизва, гьахьтин инструментальный я, куьр хамади гьа рекьяй ийизвачтӀа, туш? Гьа рекьяй. Ну, и улад операяр, абур эцигда, абур авачир, куьне лагьайвал, ада кораблестроительный куьтягьнавай хьи, ада музыкальный куьтягьна, музыка кхьинда, ада, может, оперетта кхьидан, такая, может, сюита кхьидан, гьакӀ хьайила гьахьтин дар авай тир адаз. Ахпа са вахтар хьана чун абур лахьти, ансамбль «Аякам» тешкилна чна 84 лагьай йисуз. Ахпа гьам жугъуна хьана, ахпа ансамблар, «Шад рикӀер» хьана, «Ким» хьана, маса ансамблар яваш-яваш, абур чи лезги музыка хкаж хьана. Вот азербайжан музыкаяр яваш-яваш кьулухъ хьана вири. Лезги музыкани къуват. Ина ахпа Даниял Казиевани, рагьмет хьайида, вичин пай кутуна лап, лап еке гел кутуна чи культурада. Са кӀвалах хабар кьаз кӀанзава квевай. Ада флешкаяр ишлемишдани, мехъерик, манияр ядайла? Ва захъ галай ма вахтунда флешкаяр ава, чан ба, захъ галай вахтунда флешкаяр авачир вообще. Зун са мехъерик фена куьне багъишламиша. Амма мехъерик квай народный артистка и чи лезги халкьдин ма. Гьабуру кутуна флешка, сив ахъайиз кьаз. Фонограмма. Алдатмишзава лезги халкь. Им мошенничество я. ГьакӀ музыкантрин, зе куь музыкант я, музыкантрин. Музыкант гьизатар кӀизва. 70%. Пул къачуз энни сумма я. Больше. Энни сумма я, еке пулар къачуз. И кӀвалахдин вилик пад кьун кӀанда, гьуьрметлу лезгияр. Дуьз лагьана, ва и гаф давно лагьанвай чна, рагьмет хьайида лагьанвай. Кьун кӀанда, и хьайи чи культурани, чи музыкани, чи развивать ийидач кӀвачерик авай случай. Гьуьрметлу лезгияр. И вермира гьахьтин музыкантриз. И верна музыкантриз. Лагь, флешкаяр кутадач, я куь алатди гайи синод манияр ягъа, музыкаяр ягъа, гьакӀ лагьана кӀанда. ГьакӀ лагьайла чи халкьдин хъсан, халкь культурани вилик фейи чи. Квезни хъсан, куь алдатмиш тамир куь, гьуьрметлу лезгияр. Са музыкани гьабур язва. Зур йисуз физвай туш. РикӀел алатиз мад масабур къвез, маса, инал лагьайвал, таджикар, Турция, ахпа иранский, атӀа, кикин авачир музыка авач композиторар. И гьар ансамблда чпин абурни, поэтессаярни, поэтарни хьанва. Чпи затӀ туькӀуьрнай аял. Вун тӀварни фена, зун хтана анихъ, ва зун куначни, за ваз димини заверна вун. Са смысл авач. Гьабур мугьман. Стихриз смысл авач. Музыка. Чна музыка кхьидайла Арбен Къардаш. Садвал музыка кхьенвайди. Сажидин. Ахпа ина вуч. Мад Дагълар Абдуллаев. Газетда акуна за са хъсан амма шиир. Къачуна кхьизвайди. Зани кхьенвайди. Музыка. Гзаф ава. Маина. Маина Кьасумхуьрелай. Вот мад са суал гуз кӀанзава заз. Исятда композиторар авач ман кхьидай, авайвал лагьана кӀанда, лезгийриз хьтин музыка кхьидай инсанар тӀимил ава ман. Куьгьне манияр ава чаз, куьгьне ада Дурия Рагьимовани язва, ахпа адавай куьгьне манияр ава чаз ада, Сарагъа Мурсалова кхьидай, ада композиторар язва кьван гьабур, гьабур архивра авайди я. Гьабур акъудна, гьабур ягъай жедач чавай. Жеда. Гьадаз кӀанзава, дуьз устӀар ацӀун кӀанзава, гьада кьилихъ инструментди кӀелнава, хъсан гьам музыка къачун цӀийиз кӀелна аранжировка авун кӀанзава. Я гьабур атана кӀанзава, гьа устӀарри къвалав гьанал чирна гьабур кӀан. Я музыкальный училище Дербентдин атанвай недавно, бес квез аялар авачни, за аялар кӀвале кӀвалахзавай ближе дом детства. Аялар авачни заз чиниз къведа, чаз гьакӀ кьабулзавай чна са шейни герек авач, гьакӀ лагьана къалтанва, музыкальный училище кас физвач, Махачкъалада, Дербентда. Амма сина пока мад къачун инструмент, японский инструмент, синтезатор, Ямаха лугьудайди. Гьа гьана качатни вири кӀвалахар, ибур, гьабур, гьана вири жезвани адаз, са кас жезва, язвайди вири, мусуд къвалав манияр язва. Всё, куьтягь хьана, 80 000 це. Хорошо. Гьуьрметлу лезгияр, ашукь Байдур вири лезги халкьдиз чизвай кас я. Гьаман Даниялан дуст тир. Даниял стха дуст тир, им за точно чида, вичи кӀвалериз атанвайди я. Особо уважал он. Аллагь бегьер. Гьайиф, гьайиф кӀвалах ам я хьи, къе Даниял стха чи арада амач. Чи рахунар гьадакай жезвайди, вучиз лагьайтӀа гьайиф къвезвай кӀвалах я, вуч арадал аламач, вахт тахьанамаз. РикӀе адан хъсан пара кӀвалахар амай, вучиз исятда физва ихтилатар, ада лугьузва хьи, вучиз чавай живой ансамблар кӀватӀна, чавай живой, чаз ава, гьада кӀватӀиз алахъзавай, Живой инструментар яз а ксар. Ина и ксар за лугьуз жеда, и ксар иштирак авур са шумуд концертра Дербентдиз кӀватӀиз гьа касди вичин такьатрал, кӀватӀиз сад-сад, эвер гуз, Ахцегьа, Рутула, вири чкайра, вири хъсан специалистар кӀватӀиз, алахъиз, халкьдиз къалуриз алахъзавай тир. Рагьметлуда чи милли культурада 60-далай виниз манияр туна вичи кхьенвай, вирини халкьди кьабулнавайбур. Инал чӀехи устӀарар за табиз тадач, са манини авач Даниял стхади кхьена, гьакӀ аламай. Последний са рехъ са лугьуз мани ава, заз чиз, и лап последний за кхьенва, гьама эфирдиз акъатнавани, акъатнавач чидач заз, а касди са, почти са мани кхьенва. Амай манияр вири халкьди, чи халкьди кьабулнава. Са зун, са зин сада зун зи паталай рахадач, захъ галаз вири музыкантриз, гзаф музыкантриз чида хьи, Даниял стхадин зи араяр, чун санал пара вахтар, часто чун ацукьун къарагъунавай, чун санал алай чӀал, гзафбуру хабар кьазва, Даниял стхадиз чна са вечер тухудани, Даниял стхадиз чна вуч организация яйди, стха, чна ам акӀ рикӀелай ракъурун дуьз туш. Гзаф музыкантар гьа къайгъуда ава Даниялаз, рагьметлудаз, са еке вечер авун, гьадаз или са память са вуч ятӀани тун, вучиз лагьайтӀа ада чи милли культурада еке пай тунва. Са композитордизни акьван манияр авач Даниял стхадин хьиз, 60 манидилай виниз ада манияр вири халкьди кьабулна. Тем более югъ гьар са мехъер авай туш ада манияр ишлемиш тийизвай. Я концерт авай туш Даниял стхадин маниярикай галачир гьаник. Гьахьтин вичин хатӀ, вичин стиль, заз чидач кьвед лагьай гьахьтин кас чаз гьелелиг авач. Акайла заз, захъ галаз гзаф чна фу тӀуьна санал, гзаф чун ацукьун къарагъун хьанва чи ихтилат-суьгьбет, телефондани чун рахазвай тир, гьакӀани чун къвез сад-сада гзаф патайна ацукьунар, ихтилатар чи жезвай тир музыкадин рекьяй. Чна музыкани санал гзаф язавай, гьакӀ хьайила а касдин рикӀе гзаф кӀвалахар амай. Ну, чаз исятда садазни гьахьтин гьевес авач, къарагъна са вуч ятӀани арадал гъана акъудин, а касди ийизвай тир. Гьада кагьулвал тавуна Ахцегьани, Рутулани, а патани, и патани, эвер гана, кӀватӀна, гьам вичин кӀвале фи кьван, абур репетицияр авуна чна, ансамблар арадал гъана, концертар арадал гъанвай тир. ГьакӀ хьайила рагьмет хьурай вичиз. Зи мурад, зи мехсед гьам я хьи, Даниял стхадиз са лайихлу тӀвар, са память чи патай туна, вири культурадин абурун патай, гьадаз са мягьле гудани, гьадаз са куьчедиз тӀвар ядани, гьадаз са еке память чи патай обязательно хьайитӀа хъсан чи халкьдин патай, амма гьакӀ чна эгер Даниялаз са внимание тагайтӀа, чун чи лезги, чакай халкь хьун дуьз туш. Чна гьада ам тун дуьзвал туш. Хьайила чи вири музыкантри тӀалабзавай завай и кӀвалах арадал гъун, арадал эцигун, месэладал эцигун, чебни гьазур я, любой чпивай жезвай куьмек, помощь арадал гъун. Гьадаз са еке вечерни авун, са еке концерт, гьадан манийрикай ибарат тир. И гьадаз са мягьледиз, са школадиз или са клубдиз или са вуч ятӀани, и чи лезги хуьрера, лезги вилаятда гьадан гел амукьзавайвал, тазвайвал тӀвар. Хьайила куь чанар сагъ хьуй, чаз не только квез, Даниял амач, чам чазни еке амай чи милли культурадизни гзаф помех хьанва гьадакай ам амачиз, чаз са далу галатай хьиз хьанва. Хьайила рагьмет хьурай вичиз. Надир Сабирович, эгер за дуьз лугьузвачтӀа, куьне заз акъвазра. Хорошо? Зун и чи лезги хуьрериз, почти вири хуьрериз фена. Вири хуьрер чна снимать авуна, къалурна. Анра куьчеяр акуна, куьчейрал алай тӀварарни чизва заз. Бязи хуьрера, даже чи хуьре ма, гьич са касдизни известный тушир. Са гьакӀан кас я ма, чир-хчирвилелди. Гьана са ихьтин герек авачир ихьтин движенияр авуна, чпи бубайриз, стхайриз гьахьтин тӀварар къачузва ма. Ам дуьз туш. Чи лезгийриз, ма лезгийриз авайди геройяр. Чи лезгийриз авайди шаирар, Кьуьчхуьр Саидди, Етим Эминди, СтӀал Сулейманди, тӀвар-ван авай, алимар авайди, лезгийриз академикар авайди. Лезгийрин гзаф ава ахьтин, лезги халкь машгьурнавай инсанар гзаф авайди. Гьабурун тӀварар цин кӀанда. И чаз исятда заслуженный работник культуры, заслуженный учителяр, гьабурни, абур халкьди кьабулнавач. И Даниял стха халкьди кьабулнавайди я. Адак народный артист хьана кӀанзавайди я, народный артист лугьудай тӀвар адаз ганач. И зи имет гада авайди Керим Камилов квез чида, ма. Гьам зи имет гада я, гьадаз са тӀварни авайди. Гьабуруз гузвачтӀа, гьакӀан герек авачир тӀварар къачуна зун ихьтин ксасуз къекъвезва. ГьикӀ лугьузва? Валлагь, Мавлудович, куьне зун сунукь кӀеве атанва. Вучиз лагьайтӀа за куьн гьикӀ исправить, куьн залай яшди чӀехи, целый полковник. Куьне авайвал лугьузва, за квез хабар кьазвайди. Кьвед лагьайтӀа, за куьн лап полностью поддержка ийизва. Полностью поддержка ийизва. Вучиз лагьайтӀа, гьабур вучиз арадал атанва? Капитализм исятда куьчеда авайди. Пулунин такьатриз килигзава исятда. Адахъ зурба гуж авай, чун убедиться хьана. Адал Мамедали стхади лугьузва, са кас ацукьна, са кьадар пул къачузва. Чи халкь каф я. Мад чаз акси ихтилат акъатзава. Куьне заз акъвазардай ма. Формироваться хьанвач. Чранвач, за мад тикрар хъийизва. Дуьз шейиниз, къизилдиз къимет гуз жезвач чибурувай. Вся беда в этом. Халкь халкь хьиз хьайитӀа, багъишламиша, ада лугьудайди я, атӀа акъвазар хкуд ви тапанча, кадар къала яхъ, алат вуч гвайтӀа, къала гила ви алакьунар къалурда, авач ман. Гьада атана вичин шутвал авурла, багъишламиша, алацукьна абуруз кеф гузва. Это неправильно. Культура ятӀа, инсан вучни лайихлу хьана кӀанда вичи кьилиз акъудзавай везифадиз. И са мани лагьайла, атӀа япариз са вуч ятӀани фена кӀанда, гьада вичин мана хьана кӀанда. ГьакӀ вун акур зи чӀарар цаз-цаз акъвазна майина, вун акур вуч ятӀа хьана кӀанда, бессмысленно ихтилатар. ГьакӀ за куьн полностью поддержка ийизва. Гьахьтин, зи рагьметдикай дах лугьуда, звание высший лугьуда, знание низший лугьуда. Амма советский, нельзя так. ГьакӀ за куьн полностью поддержка ийизва. Идал Арсен стха лугьуда. Ида са тӀвар гана кӀанда, куьчедиз гайитӀа хъсан жеди, халкьдин шад жеда, куь авторитетни хкаж жеда, ахпа чазни шад жеда. А тӀвар гайитӀа чаз цӀуна са межлисни жеда. ГьакӀ хьайитӀа, Арсен стха, чна тӀалабзава квевай. Сагърай куьн, чан сагъ хьуй, за куьн чидай тушир, гила чир хьана. Сагърай. Инал муаллим ала чи арада, Савзихов муаллим, заслуженный учитель Республики Дагестан. Вуч уьмуьр чидай кас, уьмуьр кехпита. Музыкадикай, вири рекьерикай хабар авай инсан я. Гьа, Даниял стхани, Даниял стхани чи кӀвалериз атайди, за тухузвай мероприятиейриз атайди, Етим Эмина сурал фена чна, еке мероприятие тухун, лезги интеллигенция, 25 кас, ведущий Надир муаллим тир, Москвадай хтанвай инсанар, гьа тӀвар гъурла. Ахпа и Даниял стхади, особенный музыкант, пулунивил авайди ма. Я пул ценач, и Айдун стхани чеб хтана. За пул, хорош тир лагьана за. За челад гузвай тир, ма за зи счётдал авунвай тир, мероприятияр, пулар, поездкаяр. Зи расходдал за авунвай тир, Етим Эминаз рикӀел хкведа. Ахпа и Мансур Куьревел лугьуз квез чида, исятда ктабар кхьизва, Етим Эминан ктабни кхьена. Низами Абдулгьамидов. За Москвадиз зенг авурла, гьам хтана. Гьана Москвада специально а сурал фин патал хтана ма. Гьахьтин патриотар ава чи лезги халкьдиз, хъсан квез вири инсанар ава ма. И стха чи мероприятиедиз къвезвайди Савзихов муаллим. И абур чи кӀвале санал хьайиди ма, Даниял стха атанвай, им атанвай, гьанал чна цӀугъни ихтилатар, Айдун стха авайди, абур вири чи, кьве ихтилат я. Так, гьуьрметлу дустар, рагьмет хьайи чи дуст Даниял Казиеваз дустар вири хуьрера авай тир чи Дагъустанда. Ам тийижир хуьр, кас рикӀ алай вичин, вич гьакъикъатда вафалу, чи культурадиз вафалу инсанриз ам виридаз чида. Заз лагьама чир хьайиди чи рагьметлу Сайдумов Абдулкъадиралди. Сайдумов Абдулкъадир тир зи хайи эмед гада я ма. Гьадал чир хьана, ахпа гьанлай кьулухъ чун таниш хьана, ма квез чида, абур кьвед гьалтай вахтунда сад садал ам жезва, гьадамаз чир мехъер тир. А къаравилер за хъадач, ада тӀвар-ван ава къаравилер, абур квез ван тахьана жеч. Ахпа гьакӀ хьайила гьанлай кьулухъ чун таниш хьана, адан са шумуд аран хьана творческий вечер Дербентда. Ахпа са гъвер ида атана гьалтай лугьуда, яда, на Сайдумован вечер тухузвани, яда, за юбилеяр чна гьар йисуз тухузвайди, как адет тирвал. Бес и гъилерал куь фикирар вуч я? Ну, за чна гила школада ахьтин са общий аялрин классный час хьана, вечер хьана, пур тухуз ахьтин авач. Ваъ лагьана, и гъилери за организовать лагьана, гьа чӀавуз гьам тир руководитель оркестра народных инструментов Дербентда. 12, 13 лагьай йисар я, гьа и йисар я. Гъани ида вичин ансамбль полностью, кӀватӀ касни галаз. Дербент. Гъани чи Даркушин школада организоватьна вечер Абдулкъадиран. Вирида инал лагьайвал куьне фонограммани галачиз, вирида закон дуьздаказ маниярни ягъиз. Ахпа гьана кьулухъдини гьахьтин постоянно чун алакъайра хьана. Ну, гьайиф хьи, а кас, гьелбет, инал лагьайвал, фад арадай фена. Ада са кьадар фикирар авай тир, адан планар авай тир. Гьанални чун ихтилатар хьана, аватайла, адан фикирар вичи ахъайда. Чи лезги культура, искусство гьам вилик тухун патал вичин вуч фикирар аватӀа. Ну, гьайиф хьи, инсанар гила икӀ я ман, инсанринбур фикирар я, кьадарар Аллагьди гва. Аллагьди ам ахчуна вахтундай вилик. Рагьмет хьуй вичиз. Чи фикирда авайди ам инал куьне лагьайвал, лайихлу я лап еке тӀварариз, лап еке тӀварариз лайихлу кас тир. Адан за инал кьилигни лагьайвал, адан хатӀ, адан севт, адан манидин ада ама ширинвал, гьабур исятда авайбуруз авач, кӀан хьайитӀани жигъидач. Ну, гьайиф хьи, гьабурун къадирни авач исятда къвалзавай, гъвечӀи хьтинбуруз гьабурун къадирни авач. Чагай лугьуз жезвач. Рагьмет хьуй вичиз, гьадан кӀвалахар, амма гьадан фикирар адан веледри, адан вафалу дустари кьилиз акъудда. Мемдас, вуч жезва лагь? Инал анда манийрин ширинвал гьалахъди, за гьикьван дявени чӀурди, чи музыкантрихъ галаз, акъалтзавай жегьилрихъ галаз, чаз мугъам авайди шад. Мугъам лагьалахъди, мугъам кхьенвай сифте-сифте Чаргах, Баяти Шираз вири кхьенвай куьне лагьана Узейр Гаджибеков. Андал сюитаяр гьабурал кхьенвайди. Гьандаз мугъам чида. Гьам вири ширинвилер, гьам мугъамдай къвезвай тир. Кьвелер эцигзавай фундамент чир тахьайла. Гьам мугъам язва, гьам музыкадин фундамент. Аваз ма, за лугьуз глубина атӀун аваз, гьа авачир гьам гьинай физватӀа ма. Чаргах, Баяти Шираз, Сегягь, ана гзаф авайди ма. Короче, мугъам кутунвайди лезги, ман точно, лезги. Гьа, Азербайжанда, гьам сифте Узейр Гаджибеков. Чизвач, лезги бейхабар я. Чаз комментарияр кхьизва, чаз комментарияр кхьизва, куьне Азербайжан манияр я, мугъамар я. Ва, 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 ва. Мугъам азербайжанриз, мугъам азербайжанрин жанр я. Амма гьабуруз заманрилай авайди я. Ахпа, ну, чи кхьенвайди лезги я меда. Мугъам азандилай атанвайди, азан. Дуьз я, азандилай. Арабистан. Гьам гьар миллет вичиз кӀандай вичин жуьре язва. Туьрквери язва, иранри язва, азербайжанри язва, лезги. Гьа Даниил син кӀвалахар мукьвал тир, гзаф чем нежели маса композиторрилай инава. Захъ галаз са композитор ава, чи яр-дуст, кӀвалахзава, гьам заз гьамиша лезгийриз мугъам, яда мугъам тахьайла, лугьун гьикӀ ийизвайтӀа лазим, ам гьина лугьуда лазим. АтӀа хашпара мани къайда тухун кӀанзава лазим. Я. Куьн халат гада я? Халат гадани я, чна санал мектебдизни фена. Квез виридаз за лугьузва еке чухсагъул, атана къе и чи мярекат кьиле тухузва. Им действительно ихьтин коллектив атана, икӀ хьайила, гьил вири халкьдиз, чи лезги патаз, виридаз уже известный жеда, хабар жеда. ГьакӀни вуч кас ятӀа виридаз чизвай. Ну, куьне ина вирида музыкадин рекьяй адан къилихар вири лагьана. За ила, как инсанвилин, яр-дуствилин рекьерайни, чун гъвечӀи чӀавалай са возраст я, зун са вацран адалай чӀехи я, ам зун январдиз ханвайди, ам февралдиз. Чун гъвечӀи чӀавалай зи хайи халат гада я ман. Гьамиша кагь гьабур кӀвализ, кагь чи кӀвализ къвез. И гьамиша адан гъвечӀи чӀавалай рикӀ алай тир адан музыкада. Гьам им медаль стхади лагьайвал, гьа Казиевриз гьа линияни ава. Анда, лагьай гъейри зи халади, гьамни авайди ахьтин манияр лугьузвайбур, ибурузни ава, дидед рекьяйни ава, андаз бубад рекьяйни. Манидаяр лугьузвайбур народный, известный. ГьакӀ хьайила андаз Аллагьдин патай гьахьтин сес ава. ИкӀ авай я. Ан лугьузвай манидин гафарин вири гъавурда акьазвай тир. Садбуру лугьузва, ан гьи гафар, вуч ятӀа, лезгидал лагьайтӀани. Стихар бегьем чизвай, ма. Чир жезвачир вуч лугьузвайди ятӀа. Ида гафар, ида лугьузвай манида гафар, ида лугьузвай чӀалар, вири гъавурда акьазвай, доступный вирида. Куь и хуьруьн администрациядин кьилни я, куь хуьруьнви я, точно? Квез Даниил хъсан чизва ман. Куь гъилик кӀвалахна эхирдай, точно? Гьа хъсан тир кьве гаф хьтин. Вичи женнет хьуй, рагьмет хьуй вичиз. Куь дустарин чан сагърай, гьам рикӀелай алатна. Ахпа, ну, только хъсан авай мад кӀанзава, вуч, как инсан яз, как вичи лагьай гаф кьилиз акъудиз. Ахпа, гьакӀ хьайила, гьадан тӀварцӀихъ са улицани авайди хьи чна акурда. Сара куь, сара агакьна хьурай куь халкьди. Ма гьам гила памятдиз хуьре амукьзавайди я ман гьа улица хьи. Улица Даниила Казиева, рикӀелай алатдач ман, гьам рикӀелай алатайтӀа гьа улица кур рикӀелай хквез. Иншаллагь. Чухсагъул, сагъ хьуй куьн. Куьне, Масуд халу, гзаф зурба кӀвалах ийизва. Сифтени-сифте за квез чухсагъул лугьуз кӀанзава, и амай стхайризни. Куьне ийизвай кӀвалахриз за Питерда авайлани, ютубрай килигиз аквазва ман, куьн Етим Эминан сурарал фена, гьанал авунвай куь мероприятияр вирида за килигнавайди. Куьне ийизвай кӀвалах гзаф хъсан кӀвалах я жемят патал. И кӀвалах патал квез чухсагъул, вири хтанва, действительно, лугьузвай гафар вири гьахъ гафар я, дуьз гафар я. Квез Аллагь куьмек хьуй. А стхадин действительно тавуна амай кӀвалахарни, гьа вичин гьаятда эцигнавай тир ада са гъвечӀи ихьтин помещение, мад Айдун стхадиз чизвайди я. Гьада гьана ийида лугьузвай тир вичи, эверна вичин, Мегьамедали стха, агъсакъалриз чи искусствода кӀвалахзавайбур вичин. Гьанал са студия хьтинди ийиз кӀанзавай тир адаз, эвериз даже рагьмет хьайи Мусадин гада авайди Вагиф, чтобы он организовал съёмки туда-сюда. Гьахьтин кӀвалахарни ийиз, ну, не успел. Вири гьикӀ лугьудайди хьи, Аллагьди гъиле авай кӀвалахар я. Чна жезмай кьван гьадан творчество гьам кьилиз, гьикӀ лугьудай, кьилиз ваъ, гьам продолжатьдайвал ийида, давамарда чна. Зи гъвечӀи руш авайди я, зи рушан манияр лугьузвайди я, гьадан манияр лугьузва, чирзава. Гьам Петербургда аватӀани, гьадахъ галаз за лезги чӀалал чирзава гьам манияр. Гьана чи лезги движениерик гьанра авайди я ман, Питерда. Гзаф кӀвалахра. Ахпа чи и советскийда авай, ам авай тир, Гуьзел вах. Гьада перевод авуна, чи Расул Гамзатован гафариз кхьенвай мани, «Журавли», «Дурнаяр». Гьам Гуьзел вахаз за проситьна, перевод ая лагьана за, авар чӀалални ава гьа мани, лугьузва. Ахпа табасаран чӀалални ава лагьана за, чи лезги чӀалални хьурай, жедатӀа гьам перевод ая. Чи гзаф хъсан отношенияр авай тир гьа рагьмет хьайидахъ галаз. Гьада гьам мани перевод авун. Гьа гафар перевод авун лезги чӀалаз, гьада лезги чӀалал лугьузва гьам. Гьам «Дурнаяр». Ахпа гьада Сафарин лугьузва. Даже буквально и мукьвара анал чи фестиваль лезгинской кухни хьайила Санкт-Петербургда, гьана чи Саидова ина советскийдилай ама, манидар я гьамани. Гьада попроситьна акапельно лугьуз, без музыки ма, лезги, Сафарин мани. Гьада гьанал лагьана ма. Гьамани зун гзаф стараться жезва ма, алахъзава. Гьада именно чи лезги манияр лугьудайвал. Ну, гележегда вуч чидатӀа, гьам са Аллагьдиз чида. Ну, гьелелиг гьа абур старанияр авазва аялдизни. Гьадан продолжение ийидайвал кӀанзава заз, гьа желанияр чаз авазва. ГьакӀ хьайила квез виридаз Аллагь куьмек хьуй, чан сагъ хьуй. Къе заз вири акуна, Надир стха заз фадлай чизвайди, он меня просто не помнит. Почему? Я помню. ГьакӀ хьайила, Айдун стха, Муьжгьер стхадихъ галаз зун, гьада лагьанач а гаф, гьадахъ галаз зун группада хьайиди я, музыкант яз. Гзаф хъсан язавайди. 80-й годриз, 82-й, 3-й гьам годриз. Ахпа за армиядиз фейила кьулухъ Арсен Арухов хьана. Гьа, а якам создаватьнавай чӀавуз. ГьакӀ хьайила ихтилатар сутками рахаз жеда, сагъ хьуй куьн, Аллагь куьмек хьурай виридаз, я Аллагь. Так. Гила вазни Даниял стха чизвайди я, Аллагь кьве гаф жувани. Са гьар вичин дережадихъ агакьнавай кьегьал стхаяр я чи лезги. Какларни вережагъ кьун хьурай, эвелни куь хизанда, ахпа ватанда ва гьакӀ вири кӀвалахда. Аллагьди хуьй. Къе чун кӀватӀ хьанва чи гьуьрметлу чи Даниял стха амачиз, гьадакай рахада лагьана, гьадакай са гьар вичи чидай ихтилат ийида лагьана. Заз лугьуз кӀанзава, Даниял стха и рагьметдиз фидалди са кьве варз тирни чи кӀвале хьана, ихтилатарни авуна, маниярни яна, нормальный затӀ тир, хъсан затӀ тир, гьайиф хьи, ам чи арадай акъатна. Адалай гъейри, гьадалай вилик чун вини Буту хуьруьн Кьелегъал хъфида лагьана хъфей тир, Надир муаллим, куьн авай, дуст хьанвай. Фидай вахтунда чна и машинда кьадарна, инал атана тухвай тир, аптекадал агакьайди лагьана, стха лагьана, аптекадал акъвазарма лагьана, зи кефер авай хьтинди, заз дарман кӀанзава. И юлдаш лагьана, Даниял стха, гьа кефер авачтӀа, чун яргъаз физвайди я, белки къвен тийин, ва акъваз лагьана. Ваъ я, стха лагьана, заз Аллагьдин патай лагьана, вун хьтин дуст гана лагьана, Аллагьди гьинай ганатӀани чин тийиз лагьана адаз. Завай лагьана вахъ галаз атана акъвазиз жедач лагьана. Аллагьди рагьмет авурай вичиз. Гьахьтин ихтилат авуна ада, къачуна дарманни чун фена дагълариз. Гьана рахана, ихтилатарни авуна, эхир кьиляй кефияр чӀур хьана, Айдун стхади ам акьадарна машин хкана кӀвализ. Гьадалай вилик, стхаяр, ма чна вирида лагьана, инал Етим Эминан сурал хъфей тир. Ахпа чун сурал ихьтин рахунар, ихтилатар авуна, Надир муаллимни чӀехи тир, кьиле тухузвай. Хтана чагъа булахдал, ада ахьтин хъсан манияр яна, гуьзел тамум, Етим Эмин манияр именно. Гуьзел тамум, алагуьзлу дустариз, гьахьтин манияр, гьа вичи атӀа чуьлдал акъвазна, вичи хъсандиз, чи бархатдин сесиналди инсандин рикӀин къеняй фидай хьтин. Сес заз гьакьван чӀавалди, чун Урусатра хьанвайди я, чаз куьн чидач, стхаяр. Чаз просто ван атанвай. Чаз просто куьн ава лагьана ван атанвай. Даниял стхади Сафар ядал куьне лагьайвал, Зайнаб ядайла, вири межлисра, демера, кьуьлер ийиз, жегьилри хъсандиз кьабулнавайди я маниярни. Гьадалай гъейри ам заз чизва хъсан, вичи ихтилатар авурди, чи кӀвалени авурди, захъ галаз са чуьллерани авурди ихтилатар ийидайла. Вичи хизандин кьил, вичи хизан кӀанда, вичи юлдаш кӀанда. Гзаф ада фикирзавай, юлдашди кӀвач цӀазва лагь вахъ, ихьтин хъвер жезвач хъсандиз. Гьа гьада фикирзавай тир гьамиша. Вичин аялрикай вичи хизандин халис лезги, халис вичин хизандин кьил тир, гьахьтин инсан тир. Аллагьди рагьмет хьурай вичиз, я Аллагь, вичин балайриз, вичин хизандиз, куь багърийриз, виридаз рикӀин сабур ярай, вичиз рагьмет хьуй. Амайбур Аллагьди хуьй, сагъ-саламат хьуй, кьейибур чавай хкиз жедач, вири гьаниз физвайди я. Шукур хьуй вичиз, я Аллагь, вичи гьакӀ гана, чна къачуна. Сагърай куьн. И чахъ галаз иштиракзава и Даниял стхадин уьмуьрдин юлдаш Людмила ваха. Людмила вах, лагь кьве гаф, Даниял. Квез чухсагъул атана ихьтин мероприятие ийизвай гьа паталди. Гьадаз еке агалкьунар авай инсан тир. Адан рикӀе еке мурадар амаз фена, 70-летиейиз гьазурвилер аквазвай тир вири гьар патахъай вичин. ГьакӀ хьайила квез чухсагъул, куь чанар сагъ хьуй, квез Аллагь куьмек хьуй, атана куьне гьа кӀвалахар кьилиз акъуддайди. Квез са гаф лугьуз кӀанда. А заз вуч лугьуз кӀанзава, Мавлудович, куьне инал флешкадин вопрос затрагивать авунай ма. Гьелбетда, уьмуьр санал акъвазнавай туш. Уьмуьр виликди физвайди. Техникани гьакӀ виликди физвайди. Технологияр акъатзава цӀийи. Инал Мамедали стхади лагьайвал, гьахьтин мумкинвилер гузва техникади. Менфят къачун кӀанда абурукай. Алай чкадал акъвазун лазим туш. Ну, чи бедбахтвал квелай, квекай ибарат я. За дихьни лагьай тир, халкь кӀанда адаз къимет гудай. Месела, чи патав гвай бажанар кьуртӀа, абур чалай я кесибни туш абур. Мумкинвилерни гзаф ава абуруз. Однако абуру чпин милли инструментар вири хвена. Са фонограмма авач. Къени гьахьтин устадар хьана абур. Вучиз лагьайтӀа гьакӀ къимет гузва, халкь къимет гузва адаз. Чина, любой, куьне лагьайвал, са вуж атана, вуж кутуртӀани, садни кьилин акъатзавач ада кутадайди. За дихьни лагьана, музыкантар гъавурда акьазва. Чи хуьре са мехъер авайла, гила ансамбль тӀвар кьадач. Шутар ма, вирида чизвайди. За адаз гьакӀ просто лугьузва, зи мукьва-кьили тир ма, я стха лугьузва за, ада я, ада къугъвазвай туш я лугьузва за. Ада къимет чизва хьи, башламиша. Абур веряла 152 агъзур къайгъу. 150. Абур акьван. Ахьтин ансамблар заз гзаф хьана. Ахьтин ансамблар гена гзаф хьана. Ну, тӀварар такьан ма, за лугьузва, я чан кӀвалах лугьузва, ада язавай туш лугьузва, къвазвай туш лугьузва. Ва, ва, лугьузва, хъсан язавай. Эхир за им, эхир уголдиз загонять, атӀа чара амукь тавуртӀа, гьа, гьалалан шоу жезва на. И шоу кӀанзавайди маса аниз вер, ну, это же музыкадикай рахазва. ГьакӀ хьайила гьайиф хьи, чаз чна гьам музыкади ам эффект чӀуру кьабулна, кьван кьепӀирар, Себзихъан муаллим, куь кӀвале. Гзаф хъсан, гзаф музыкантар авай хуьр тир. Са музыкант хуьре амач зaki. Са музыкант амач. Ну, абур же старики доживают свой век. ГьакӀ хьайила техникадикай менфят къачуна кӀанда, дуьз направлениедиз, дуьз са шей арадал къведайвал. ГьакӀ хьайила флешкаяр арадал атун, михьиз гьиниз фейитӀани, гьа компьютерна флешка хьун, опять-таки чи халкьдин кесибвал я ам, духовный кесиб я, къимет гузвач. ГьакӀ хьайила гьахьтин абур акъудна кӀанда. И, кстати, и Данил стхадиз авай тир фикир. Художественный совет арадал гъидайвал. Инсан къене 100, 200 мани къачузвайди, жедай кӀвалах туш. Чуьне хьиз, ам из худсовет адаз гудай къимет, ам гьадан ян тушна. Гъани къала иви алатай нагъваш килигин вуна вуцвайди. Гьахьтин фикир авай тир Данил стхадиз. Амма гьайиф хьи, килигиз кӀанзавач. Эй сад Аллагь, цавар чилер, хьурай квез зи гьарайдинвал. Эй сад Аллагь, цавар чилер, хьурай квез зи гьарайдинвал. Диде ширин гьарда сад я, диде Къуръан гьакъикъат я. Диде ширин гьарда сад я, диде Къуръан гьакъикъат я. Диде Къуръан, диде ватан, диде дарман, диде зи чан. Диде Къуръан, диде ватан, диде дарман, диде зи чан, диде дарман, диде зи чан, диде дарман. садалла цавар чилер, эй садалла цавар чилер, хьурай квез зи гьарайдин ван, хьурай квез зи гьарайдин ван, ван. Диде ширин, диде ширин, гьарда сад я, диде Къуръан, гьакъикъат я, гьакъикъат я, я. Ил дуьньядал пак тир инсан, ил дуьньядал пак тир инсан, хайи диде я чаз масан, я чаз масан. Ин дуьньядал пак тир инсан, хайи диде я чаз масан. Адан ширин мез рахурай, адан ширин мез рахурай, тахьай диде чаз такурай. Амалай, амай, ай жан, амалай, амана. Ин дуьньядал пак тир инсан, хайи диде я чаз масан. Ин дуьньядал пак тир инсан, хайи диде я чаз масан. Адан ширин мез рахурай, тахьай диде чаз такурай. Адан ширин мез рахурай, тахьай диде чаз такурай. Диде Къуръан, диде ватан, диде дарман, диде зи чан, диде Къуръан, диде ватан, диде дарман, диде зи чан, диде дарман, диде зи чан, диде дарман я. Диде зи чан, диде дарман, диде зи чан, диде дарман, абалам, ай, ай жан, абалам, мана. Эй зи гуьзел дилбер ханум, зи чанда са мерез ава я, ви гьалар жез тахьуй тевдил, вун зи рикӀе алазава, алазава. Вун зи рикӀел алазава, алазава. Вун авай гьар са межлисда керемесли аваз ава, зи гьалдикай заз хабар я. Зи рикӀ завай чара завай, Гьайиф тир зи эвер чагълар, ширин беден къуразава, къуразава я. Зи рикӀ завай чаразава, гьайиф тир зи эвер чагълар, ширин беден къуразава, къуразава. Вун кечкин чир хьана чирда, зун дардиле жечир, гуьзел, са вахтунда гьич са жавуз зай аяз. Вун зи рикӀел къвечир, гуьзел, къвечир, гуьзел. Вун зи рикӀел къвечир, гуьзел, къвечир, гуьзел. За вун къамал къачир, гуьзел, зун дардиле туна вуна, зал душманар хъуьрезава, хъуьрезава я. За вун къамал къачир, гуьзел, зун дардиле туна вуна, зал душманар хъуьрезава, хъуьрезава. Яр ацукьна кӀвале хелвет, магьидин регъ алаз метӀер, ярдин кифер хуразава, хуразава я. Яр ацукьна кӀвале хелвет, магьидин регъ алаз метӀер, зардин кифер хуразава, хуразава. Шагьдагъларин синерай хар хьана, тай цвел Хазар гьуьлел гар хьана. Шагьдагъларин синерай хар хьана, Дербентдин марал я жал сафарин, Лезгистандин марал я жал сафарин. Вун Дербентдин марал я жал сафарин, Лезгистандин марал я жал сафарин. Къизил гуьллер, хъуьрез вилер шад хьана, гьар са зерре Мекке, Земзем яд хьана. Къизил гуьллер, хъуьрез вилер шад хьана, гьар са зерре Мекке, Земзем яд хьана. Лезги чилел алайди ад хьана, вун Дербентдин марал я жал сафарин, Лезгистандин марал я жал сафарин. Вун Дербентдин марал я жал сафарин, Лезгистандин марал я жал сафарин. Ван хьайила Аллагьди зи гафарин, вал вахт къведа цуьквер хьана гатфарин. Ван хьайила Аллагьди зи гафарин, вал вахт къведа цуьквер хьана гатфарин. Цуьпи къуш тир тӀварни къизил гьарфарин, вун Дербентдин марал я жал сафарин, Лезгистандин марал я жал сафарин. Вун Дербентдин марал я жал сафарин, Лезгистандин марал я жал сафарин. Вун Дербентдин марал я жал сафарин, Лезгистандин марал я жал сафарин. Вун Дербентдин марал я жал сафарин, Лезгистандин марал я жал сафарин. Ирид йис я вун заз яр яз гьамиша, на рикӀин сир лугьудай хьи заз, гуьзел. Ирид йис я вун заз яр яз гьамиша, на рикӀин сир лугьудай хьи заз, гуьзел. За ваз лугьур са гаф авай инал ша, я тахьайтӀа зун гьанал фен ваз, гуьзел. За ваз лугьур са гаф авай инал ша, я тахьайтӀа зун гьанал фен ваз, гуьзел. Заз чир жеди, гуьзел, вун зи яр ятӀа, табимир на эхир жери кар ятӀа. Заз чир жеди, гуьзел, вун зи яр ятӀа, табимир на эхир жери кар ятӀа. Чи кьведан рикӀер дуьз барабар ятӀа, вун атана зи патавди къваз, гуьзел. Чи кьведан бекназардик акатда, къвекъвемир вун акьван дамах ваз гуьзел. Гьайиф я вун бекназардик акатда, къвекъвемир вун акьван дамах ваз гуьзел. Заз чир жеди гуьзел вун зи яр ятӀа, тавимир на эхир жерин кар ятӀа. Заз чир жеди гуьзел вун зи яр ятӀа, тавимир на эхир жерин кар ятӀа. Чи кьведан рикӀер дуьз барабар ятӀа, вун атӀана зи патавди къваз гуьзел. Чи кьведан рикӀер дуьз барабар ятӀа, вун атӀана зи патавди къваз гуьзел. Чи кьведан рикӀер дуьз барабар ятӀа, вун атӀана зи патавди къваз гуьзел. Чи кьведан рикӀер дуьз барабар ятӀа, вун атӀана зи патавди къваз гуьзел. Гьуьрметлу юлдашар, инал чаз чи ролик инаг куьтягьиз кӀанзава. Набила стха, квез чухсагъул. Им куьне организовать авунвай кӀвалах я, чи мероприятие. Чан сагъ хьуй, балаяр сагъ хьуй куь. Чухсагъул. Квез Аллагь куьмек. Даниял стхадин авур кӀвалахар, музыкадин рекьяй гьабур давамарда, аялар хьурай квез, хтулар хьурай, чи халкьдин къуллугъда акъваздалди. Чухсагъул. Гьуьрметлу юлдашар, чна инал чи кӀвалах авуна куьтягьзава. И роликдин автор зун я, отставкада авай полковник Махсуд Махмудов. Сагърай куьн, чан сагъ хьуй. И операторни язва Расим Мирзоев. Сагъ хьуй. Сагъ хьуй, саламат.